Kasuudma, Hunyo 4 kan mag-abot sa Albay ang Rotary Club of South Korea. Kasabay kan sa indang pagbisita, ang pananauman in dental chairs sa piling dentista sa syudad ng Legazpi. Kasubagong aga kan porman na ginibo ang pananaonin mga dental chairs. Saro sa mga napiling benepisyaryo, iyon resident dentist kan DepEd Legazpi City Division. Apwera sa dental chairs, nananauman ang grupo ng school supply sa mga piling eskwelahan sa probinsya. Benepisyaryo man kay ang Kabangan Elementary School, na nasa lindong man kan DepEd Legazpi City Division. Para kay DepEd Legazpi City Division Schools Division Superintendent Danilo Despi, bentahin ng gad ang mga naresibinin ng kagamitan, bagay na mataumanin kaagyanan, urog na sa mga estudyante. Sa ating mga kaibigan galing sa Korea, sa pamamagitan ng Rotary Club West of Legazpi City, sa natanggap namin yung mga donation. Ang donation po ay mga dental chair and equipment para magamit ng ating mga dentists sa classroom at para mapangalagaan ang mga ngipin ng mga bata. May tema na aktibidad na Give a Smile, a one-stop shop dental service delivery. Naging posible ang aktibidad sa inisyatibo kan Rotary Club of Legazpi West. Makatulong sa local government or sa mga tulad nito Department of Education to help out sa mga natulong sa mga community. Yung mga assessment kasi, so before siya binibigay, saan ang may need. So number one qualification, dapat may resident na dentist because they will be the ones responsible for handling and maintenance of the dental equipment, yung mga chairs. Apwera sa Kabangan Elementary School, enot naman na natawan ng dental chairs ang Hindi Elementary School sa Bakakay, Tabon-Tabon Elementary School sa Daraga Albay, Pulangi North Elementary School sa Pulangi Albay, Morms sa Ginubatan Albay, asin Malilipot High School sa Malilipot Albay. Para kay Chung Kili, presidente kan Rotary Club of Jincheon, ug mananggad siya na mabisita ang probinsya. Alagad mas ikinaugma niya daa na makapaghiras din mga siring na kagamitan na syertong madara ning katabangan sa mga albayano. No, 아닙니다. 이 행사는 글로벌 사업은 역점 사업으로 해서 몇 년간 계속 지속되고 있습니다. This project name is Global Grant from Rotary International. So we provide every year many global grant to the world, not in the Philippines, to the world. We provide like this project, Global Grants. Mientras tanto, may mga nakilinyada pang ibang proyekto ang Rotary Club para sa mga albayano, siring kan Pili Oil Project na posibleng magsikad ng ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.